Okay, Megillat Rut Perak Bet. Ulenami modalisha ish kibor chayil mimishpachat Elimelech ushmo Boaz vatomer Ruta Moaviyah El Naomi El Chana Sadeh Valata Vashibalim Achar Asher Musachem Beinam Vatomer La Lechi Biti Vatelech Vatavo Vatilaket Vasadeh Acharei HaKotzrim Vayiker Mikreha Chelkat HaSadeh Levoaz Asher Mishpachat Elimelech V'hinei Boaz Ba מבית לחם ויאמר לקוצרים אדוני עמכם ויאמרו לו יברכך אדוני ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצרים למי הנערה הזאת ויען הנער הניצב על הקוצרים ויאמר נערה מואביה היא השבה עם נעמי משדה מואב ותאמר עלתה נא אספתי ואמרים אחרי הקוצרים ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ויראת זה שבתה הבית מיד ויאמר בועז אל רות הלא שמעת ביתי אל תלכי ללכוד בשדה אחר וגם לא תעבורי מזה וכל תדבקי עם נערותיי עינייך בשדה אשר יקצרון והלכת אחריהן הלא ציוויתי את הנערים ובלתי נגך וצמית והלכת לכלים ושתית מאשר ישבון הנערים. ותיפול על פניה ותשיתהו ארצה ותאמר אליו מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נכריה ויען בועז ויאמר לה הוגד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך ותעזבי אביך ואמך וארץ מולדתך ותלכי אל העם אשר לא ידעת תמו של שוב ישלם אדוני פועלך ותהי משכורתך שלמה מעם אדוני אלוהי ישראל אשר באת לחסות תחת כנפיו ותאמר לחמותה איפה לקראת היום והנעשית יהי מכירך ברוך ותגד לחמותה את אשר עשתה עמו ותאמר שם האיש אשר עשיתי עמו היום בועז ותאמר נעמי לך אתה ברוך הוא לאדוני אשר לא עזב חסדו את החיים ואת המתים
ותאמר לנעמי קרוב לנו האיש מגואלנו הוא ותאמר רות המואביה גם כי אמר אלי אם הנערים אשר לי תדבקיר ערים כאילו כל הקציר אשר לי ותאמר נעמי רות כלתה טוב ביתי כי תצים נערותיו ולא יפקעו בך בשדה אחר ותדבק בנערות בועז ללקט עד כלות קציר השעורים וקציר החיטים ותש